Dede Bu ajak ke Alfa, tapi Dede nggak boleh beli apa? Nggak. Kinder Joy terus? Iya terus? Sama apa lagi? Coklat sama apa lagi? Sama beli es apa? Nggak boleh ya, soalnya Dede kenapa? Ya Dede lagi batuk, nanti kalau udah di Alfa nggak boleh yang manis-manis ya. Bener ya? Janji ya? Ya udah, ayo Ibu ajak Alfa. Bener ya? Ya udah ya boleh.